Nan zaten Christmas cibai. Tuihsun hi lungawi um ka ti zet ih, hmaisa ah thuhmaihruai maw vun ti ding mi ah khan, khinah ka to ih, cule upa pawl, Pa Ling le pawl tuihsi khan thu an rel ciamco ih, ziang si pei an rel ka ti ih, ka thei lo. Kha si khan Pa Ling a ra ih, Hute pa thaisun hi, tetti khannak tawite minute 5 hrawng na sim thei pei maw i ti ih, kha ihsi khan ka rak ruat ih, cuihsin ka hei ngah ko ding e ka ti, cuihsin ka hei dawi sal ih, ai Pa Ling kha mi na timi kha ziangmi, ziangvek lampang hoi in sa thu ka sim ding ka ti ih, aw, cuti, cutin si a ti cu ṭheh in, cumi ṭheh khan, Pa Ca Ling khan a run sim bet ih, cuihsi khan thuthannak ah Sia Isaac khan, a run sim bet ih, thaisun ah deacon aiawh in, Pa Ṭha Piang Lian in cutin, cutin thusimnak a nei ding ti ih a run sim tikah ka lungawi zet ih, hmaisa ah kei ka nu in i tiam ih na ṭong a rang tuk ih nuamte na ṭong pei i ti ih, atu hi nuamte na ṭong rero ti khal kha ka run sim hmaisa duh ih. Cule, tuihsun caan ih himi, kan zate deacon hi minung 12 kan um ih, deacon aiawh ihsin Pa Ling le siseh cun upa pawl in an ruahnak ih deacon aiawh in thu na sim ding in ti tikah ka lungawi zet ih, ziang ruangah tile Pathian zaangfah in deacon hi kum 2 ka ṭuannak a si thlang ih, cuihsin Pa Ling khan minute 5 i ti nain keimahte ka bet aw ding. Ziangahtile deacon kum 2 sung ka ṭuan sungah hin Zarhpini chairman siar lo ah hin tuihsun hi ka veikhat dinnak a si ih sermon ngah tluk ah ka ruat aw ka si ih, deacon kum 2 ka ṭuan sungah hin a ziangmaw caan te tal ah siapa hi khualtlawng phah phah pa mi caan ti vek te um leh pei maw ti ka thinlung thuk tein ka rak ruat nain ka co dah lo. Ka co dah lo ih tuihsun hi, keimah ih hrangah cun hi sermon ngah tluk ah ka ruat aw ih curuangah, upa pawl cu minute 5 an ti nain, cule ka nu ih nuamte na ṭong ding i ti ruangah khami ṭong ka shawh ding thawn caan ka bet aw mai keimahte cumi khal kha ka run rel duhnak a si. Ka si ih lungawi um ka ti zet ih tuihsun ni ah deacon lak ihsin lungawi thusim ding tlak tiin keimah i zoh bang hai sehla cu minung 12 sung ihsin na tlak bik, ka tlak bik ruang hi a si riai lo ti khal ka thei ih, cuihsin a hrimhrim ah hin deacon ka rak ṭuannak khal hi mizan ah Sia Isaac ih thusimmi, thuthannak ih a run cemmi te kha khami ka rak ruat ih, ziangmi ka rak ruat suak a ti sile, leilung tlun ih interview hnaṭuan kan siauhnak dingah ziangtin kim ah siseh, khavek cuihsi khan, mi an nih a hmin a thei ve lo, kei khal a hmin a theih lo, ka thei ve lo ka si mai ih, bawhlung, American football an ti si ko ti aw. Khami pa kha interview nak ah khan ziang an ti sile, khami ah khan mah le mah confidence awk neih hi a thupi bik a ti ih, asinain leilung tlun interview le Pathian thu hi cu a dang verver ih, deacon ṭuan khal hi cubangtuk thotho a si ih, keimah ih ka tlinnak, ka tlaknak, kanmah ih kan tlin kan tlaknak in, kan ṭuan sisehla, tuihsun ni ah kei fangfang tla hi cu tuihzia hi tawk hmai hin ka ding lo ding ka si ih, curuangah keimah ih ka tlin ka tlaknak si loin Rom 10:14 sungah kan hmuh bangtuk in simtu a um lo ahcun, thlahtu um lo le zo in so a sim ding ih simtu um lo awkah zo so a theih le zo in so an theih ding a ti bangtuk in, cubangtuk thotho in a deng khawng a ciah lo ding nain kannih deacon pawl khal hi nanmah mipi pawl, nu le pa, fa le nau pawl ih khaisannak, hrilnak si lo sehla, tuih caan ah hin kei hin nan hmaika ah ka ding riai lo ding, nanmah ih hrilnak ruangah a si. Cuihsin kha kha cu keimah ih hrang a si ih, cuihsin, deacon dinhmun ihsin tuihsun ah run rel ka duhmi cu, nanmah mipi in deacon minung 12 in hril ih, kum 1 sungah, hi kan lo hruainak, cuihsin kan hruai awknak ziangtin kim ah kan tlamtlin lonak ziangtin kim khal kanmah in cumi zawng ah kan tling lo ih, cumi zawng ah kan tling ih, cutin kan si ih, ti ih run rel ding hi a ṭul ciamco lo ih, ziang ruangah tile, kawhhran khat kan si bangtuk in kan dinhmun, kan sinak, kan tlinnak, kan tlin lonak kha in hmu ṭheh ih, kan tlin lonak ziangtin kim khal hi nanmah in in ngaithiam cia zonak par khalah hin hi tawk ihsin lungawinak, ih zaangfah ka run lo dil bet ti khal kha, ka run rel duh. Cuihsin atu ih kum ih hi a rak ṭuan zotu pawl siseh, cuihsin kanmah ih atu kum 2019 ih deacon ih hruai, hi kawhhran hruaitu ding pawl siseh, cumi khalah hin hi hna nih kan tlin lo zo bangtuk in hmailam khalah kan tling hlei cuang lo ding. Curuangah ziang bangtuk ih tling lo tlak lo kan si khalle, a hna nih in ngaithiam cia zo bangtuk in hmailam khalah in ngaithiam bet dingah hin hitawk hmun ihsin zaangfah kan lo dil cia duh bet a si. Cubangtuk thotho in minung kan si bangtuk in kawhhran pakhat sungah famkim kan um ding, kim lo kan um ding, cu ihsin mino nubu sung in siseh, hruaitu ziangtin kim an um lai viangvo ding, kan tling kan tlak thei ce cuang lo ding, ziangtin kim khalah pakhat le pakhat sawmdawl aw ten kan thiam lonak, kan palhnak ziang bangtuk a um khal si le ngaithiam aw ton ten ti hi tuihsun ah cumi hi run rel bet ka duh ih, cu ihsin pakhat lungawi thu sim bet ka duhmi cu tulai kan ti ko pei maw? Tuihsun hi Jesuh Khrih suahcam a si ih, tuihsun ni ih hi bangtuk kan hi siapa ih a run rel ṭheu ih, mi hrekkhat cu sungkim ten hmang thei lo tampi an um a ti ih, cumi cu thukhat si bet sehla, tulai ih kan theihmi, kan tarin theihmi kha Zophei biak kawhhran lam tla ih cun tuihsun ni hi an nuam zet lem lo ding, a mithi mihlo kha kan theih kha maw, run rel bet cimco ding a um nawn lo. Cu ihsin December ni 23 ah khan thuthang ih ka siarmi kha a um ih, Halkha le Gangaw karlak ah Lamtuk khua kiang ah si hmang ka si ih, Kalaymyo ih tlawngkai pawl a si hmang ding a bang. Cumi ih bus let ruangah bus driver thawn minung pathum li lai an thi ih, khami pawl kha ka ruah dan ah Hakha lamah nuam tak ih si Christmas hmang tum ih tlung ding si ding dawh an si. Cutikah an rak tumtahnak ah cun tuih December ni 23 ah hin hi thihlonak thawn kan tong ding ih, hitin ṭahnak, mitthli tlaknak thawn in kan hmang ding ti hi an rak ruat riai lo ding. Sihmanhsehla rin lo, an rin lo minung thihnak timi hi rin lo pi in ton theih ringring ih, curuangah ka duhsannak cu hi mithi mihlo pawl lampang kha ka run rel duhnak puai sawn khi sawn lo khan tuihsun ni ih hitawk ih ra suaktu Jesuh Khrih suahcam, hitawk ih ra lawmtu kan zaten, a hrekkhat cu nu le pa, suah le pi thawn sungkim te khal kan um ding, a hrekkhat kim lotu khal kan um ding. Sihmanhsehla tuihsun ni ih hitawk ih kan ra lawm thei hrimhrim khal hi a hleice in lungawi tlak a si ti khal hi run rel ka duh ih, cu ihsin pakhat te run rel bet ka duh hrihmi hi a um ti si le, Jesuh Khrih suahcam Christmas ni timi hi tuihsun December ni 25, cu lo le December sung ih hi nitin te kan lawmnak ni hi hiti ih hmuh theihmi biakinn decoration kan tuahnak ah maw, cu lo le zan ih hi kan nomnak ah maw, himi lawng ngai si sawn lo in nitin te kan nunnak ah hin Khrih hi rung suak sawn ding. Cu lo le hi tuihsun ni a ra suaktu hin kan nunnak taktak ah cuih tuihsun ni ih a ra suaktu, a suakmi Bawi Jesuh Khrih cu kan co taktak maw ti khal hi ṭha tein Bawipa kan nunnak ah hin run check aw cio sehla ti hi hitawk hmun ihsin sawm awknak ka run nei duh bet a si. Tuihsun caan ih hi lungawi thusimnak ih a tinkim ah siseh, tuihsin si ka thiam lonak, ka famkim lonak a phunphun um ko ding. Ziangtinkim ah, ka run simnak ziangtinkim ah kan zate hrangah Bawipa in thluasuahnak peksak hram seh.